Tere tulemast ilumessile! Käimas on esimene päev ja ma leidsin Catwalki telgist Catwalki särke kujundamast vägevad, ilusad, stiilsed lauljannad, Kristeli ja Tuuli. No mida te siin ilumessil otsimas olete? Mina tulin Kristeli kaaslaseks, mina ei otsi midagi. Kristel, mida sina otsid? Ma ei tea, ma ei otsi ka otsad midagi, aga ma tean juba ette ära, et mul ei ole midagi vaja, aga mul on kõike vaja. Nii et ma siis tulin vaatama, et mida mu hing ütleb mulle, et sul on seda vaja. Ma vaatan siis, mis mul vaja on. No aga Kristel, sina oled ju mega osav meigi tegija ja meigi kunstnik, et me oleme näinud siin sotsiaalmeedias küll. Räägi natukene oma nippidest või kuidas see sinuni üldse jõudis? Ma ei tea, minu arust see on tegelikult meil siis, kui me juba kunagi 10, 12, 15 aastat tagasi tantsisime, et siis oli kogu aeg vaja ise endale meiki teha, keegi ei tulnud sulle pintsliga midagi tegema. Et siis juba vaikselt hakkas see nagu harjumus sisse tekkima, aga ma olen mingi paar aastat tagasi, ma ise kuidagi armusin uuesti sellesse ära ja kogu sellesse, lihtsalt sellesse ise endaga koos olemisse, mis sul selle, noh, kui sa teed endale meiki, sa vaatad ennast peeglis, see on selline ise endaga sõbraks saamine ja kuidagi, jah, öeldakse umbes, et oot, kui sa meiki kannad, siis sa petad inimesi, aga tegelikult see ei ole üldse nii, see on alati on ju õhutamiseks, rõhutamiseks, et nagu ma arvan, et kui seda niimoodi võtta, siis ongi, et, noh, et sa vaatad, et oh, mu silmad on tegelikult nii ilus, et kuidas ma saan need eriti siia tõsta, et oh, et mul on põses anna, et kui ma natukene siit karvin midagi välja ja võtan ja teen ja kontuurin. Karvid? Karvin midagi välja. Karvin a turkey. Et kui ma nagu võtan ja siis nagu, noh, see kõik teeb nagu sul endal tuju paremaks ja olemise paremaks, sest see on sul kõik näos olemas. See on lihtsalt selline väike mäng su enda näos. Mul on tunne, et me oleme mõlemad YouTube'ist õppinud tegelikult seda meikimist. Juba noorena hakkasime vaatama neid videosid ja kuni tänase päevani kõik Jeffree Starri ja kõikide põhi videod, meigi videod on ikka ära vaadatud ja üli hea on ikka nende pealt õppida tegelikult. No nii, aga ma tahan nüüd teada, mis on teie suurimad pläkid, et te olete kindlasti midagi rõvedat endaga ka teinud, et tavai, nii Kristel juba teab. Kui ma olin noorem, ma olin mingi 15 ja ma avastasin enda jaoks Avril Lavigne'i ja tänu sellele silmapliiatsi. Ja mis sa arvad, kas see silmapliiats lõppes õiges kohas ära või umbes siin ja vaatan neid vanu pilte lihtsalt siuke, no mis asi see on, no lihtsalt siuke olematud silmad vaata, siin lihtsalt must auk on näas. Ja rohkem nagu väga meiki nagu midagi ei ole või nagu siuke lihtsalt ongi mingi jumestuskreem ja siis see silmapliiats ja ripsmetus, see on mingi I look good. Nii ma tahaks, et maailm näeks mind ja ma tahan ennast niimoodi esitada maailmale. Ma arvan, et umbes sama, et see must silmapliiats ikka, et kui see alumine, mul on näiteks nagu nii väiksed silmad isegi ja kui ma selle alumise vee, selle joone teen ka veel nagu musta, aga siis mul on täiesti nagu olematud silmad lihtsalt, et see ei, üldse ei toimi mulle. Aga tegelikult ma vastasin näiteks, et teisi värvi silma lainereid ja pliiatsid on ka olemas, nii et näiteks rohelist võib kasutada ja sinist. Eriti nüüd kevad värgid, et sa oled vist õigel lainel praegu kevad soovitustel. Just, et ma arvan, et see suvi just eriti nagu, no nüksil on mega ägedaid värvilisi lainereid, no nendega võib lihtsalt lolliks minna, et nad on, sa saad terve silma lukki lihtsalt selle laineriga ära teha, sest sa saad mängida seal, joonistada endale igast asju, näkku, silma, mida iganes, et selles võttes ma soovitaksin teiega osta kõik värvid ja lihtsalt go crazy.